Tangka tekok arupho. Non ta nangli kachethabi ma pu, hala nangli chipindak, nangli chipindak-i pulo tangte Hemprek van-etlo pu chipindak-i. Latum ta nepne depo. Lasi itum abang ke pla pressure pidun nangpo itum Karbi arat do-an ke. Jongsi Team Karbi Anglong mate Tuliram Ronghang kehai, jongsi Karbi avi aphi kedo binong pulo tangte, non rat kachesong prungset erset, laso apor ahut jongsi alangli Karbi akhei aphan chinghon pulo tangte non tarik 20 ke VGR, VGR alongle mate Bihari atum kedo athai eviction vekpo pusi ning thelo. Ako jongsi Tuliram Ronghang Karbi akhei avi ave mate Karbi akhei achulang pen le kecho kali pulo tangte laso akachesong lang nangpamuruipo. Jongsi lang nangpamurui pulo tangte rat kachesong an tu sese pangtang selang. Lahelo. Ilitum jasemet Karbi akhei akesung along, ilitum bang riso ejang atum center ahithi pensi pi Dokmoka an abang ke keng pen bang nangkoklo. Keng pen bang nangkok athe abang ke lalo nang kadokave ta chini. Je Karbi Lo Charli Asong pen akaprek ASDC atum jasemet PGR VGR land along tharli nangji pu labangso kemang pen memorandum kepidam ajoine jasemet la RNS pu atum abang ilitum ariso ejang atum aphan katengkheng dun areng ahu kapasodun labangso ghotona ilitum Phelangpi Krongphli along sitame dolo mate Kheroni Chari along sitame dolo. Si labangso kedokok labang ke ilitum Karbi akhei aphan ke kopai kelangno. Lason athak si ilitum Kheroni along tame labangso kachesong anjai mekong pe dolo. Pini thor sitame Diphu, Manja lapen pini non dak arni samang Dokmoka along sitame dolo. Lasi labangso kachesong abang along abang ke jasemet kangkir pu abang ke jasemet Phelangpi Chari la PGR land along si kangkir ponchot labang ke ilitum pen akemanglo. Seta Karbi Anglong adang pi atok ano kangkir pu abang ke lake Karbi arat atum aning kehang, Karbi arat atum labangso ajakong nangkepethe labangso kangkir chot. Lasi lake ilitum kachesong along jasemet ajakong nangpidunlo, horang nangpidunlo pu neli puji. Lasi labang ke kachesong chunche tik abang lake Karbi Anglong. Karbi Anglong kachari, Karbi Anglong along non jasemet pet labangso kachari atum arnisi abang pen Land and Revenue Department a EM Amarsing Tisso lapen MLA Dorsing Ronghang kehai alanglitum penang, to dak penang atum vanglo council kachari atum, alanglitum tame klemvekji lapen pachokvekdang pusi pu alanglitum lamchak nangchipitekang. Lasi halaso lamchak nangchipitekang ateng jongsi klemkledet pulo tangte alangtum dak seme chipilo, seme chipilo, lamchak chipilo, kachesong aklam along nangdodunlo. Lasi la-an ta jongsi chobai theklang pulo tangte alangtum chetherak nangji lapen katherak pen anparta alanglitum sodak pen ingsaiji alanglitum aphan lapen halaso abang ke rat chilangpo, rat chingsaipo, rat thurpak pen buke rat aphan alanglitum kang-un-edet ta. Jasemet pet abang ke pini labangso kachesong non ba dak Dokmoka, Dokmoka kahithi alongsi non chesongbom. Non Dokmoka kahithi alongsi chesongbom. Laso nangchesong ke abang lake center pensi vanglo, center pen dak penang asong japo asong jabi atum dak lo kacharli riso ejang atum rat thurpet jengtoi jengni nangchesongsi pini dak Dokmoka kadakeng pen nangchesonglo. Halaso nangchesong nangkok abang ke pini arni huri sai do kachebong kacharbo do laso Karbi akhei kesung ke Kopili constituency along mate Phelangpi along PGR VGR alongle along kasiksak kedo chot kali lapuson akesung ke labangso khei akesung kedo labang ke Karbi Anglong akangpi alongsi laso kesung kedo. Halaso kesung dokok pusi pini Karbi Anglong arat thurpak si nangchesonglo lapen non labangso niphai 20 arni, niphai 20 arni jongsi kachesong jongsi Karbi akhei akemang ateng, Karbi akhei akemang akar-i ateng jongsi Karbi atum jokvan nangji, ningkan 100 ningkan 100 aphi jokvan pen dolong nangji, damlong nangji pu halaso kemang ateng pen jongsi klemkle pulo tangte ansose sodak chesongji la halaso kachesong ko-an angdengsi chesong unji ma, ko-an chesong haiji ma, ko-an klem unji ma, hala ke apor si dano tame non apor abang ke rat atum aning keprung pame, rat atum aning keso pame, lapen rat atum karjap pamelo non apor. Non apor kachesong lake Karbi pu kachebathe, party achepupe, song achepupe, dhorom achepupe, non jasemet pet lake Karbi pu chebathe, Karbi tangte Karbi pu kachesong ke lahelo. Lasi don marli atum kevangji lang apor tame ansose si rat chetoji lasi Karbi Anglong kachari atum, Team Karbi Anglong atum, Karbi Anglong kachari atum, alanglitum anujokpi ason pu nangmanji, Karbi aphan raiji, inut atheng thengtu thenglong ason Karbi Anglong aphan raiji pu atum, alanglitum tame matha parsi kinoi, lapen lapen ametheng enghoi chematha pin pen khei isi langpo alanglitum labang arjap thip pen klemkledet pulo tangte alanglitum asame rat atum thurpak si ingsaipo lake.